1, 2, 1, 2, 3. Tere, minu nimi on Toomas Argel. Täna on 19. juuni 2019. Hi, my name is Toomas Argel. Today is June of the 2019. Olen siin samas Õisu järve ääres. Ja see on Viljandi maakond. Mulgimaa, nagu öeldakse. Paadid on siin. Võtab välja kiivid ka. This is boats and yes, you see what's moving there. This is violet color dragonflies. Yes. Ja siis on niisugused, ma ei tea, kuidas need nime on. Veeroosid või need ülased. Mina ütlen veeülased. Veeülased on kasvavad siin. siis waterflies. Here is. See on siin käivad kalastamas päris paljud. Aga ikkagi ta on siin looduskaitseala selles mõttes. Here fishing of course, but this is natural alera. Siin on kõik, see ainult eesti keeles ongi, okei. Tõgin pärast inglise keelt ja siis teise poole midagi. Õisu järv. River of the Õisu. Õisu järv. Viljandi County, Estonia. Õisu järv asub Valliste vallas Viljandi maal Õisu maastikukaitsealal ja kuulub Natura 2000 alla. Järv asub Valliste vallas Loode-Kagu sihilises ürgorus. Järve pindalal on 193,4 hektarit, sügavus 4,3 meetrit, absoluutne kõrgus 4,5 meetrit. Ürgorus hakkas arenema pärast kohaliku jää paisjärvede vee taandumist. Järve kaldad on soostunud põhja katab kuni 2 meetri paksune mudakiht, nii et ujuma lähed, siis arvesta seda. Järve suubuvad Õisu piiri Kaarli jõgi. Õisu jõgi on ka olemas, saite õieti aru. Eesvooluks on raudne jõgi, arvukalt põhja kaldaallikad tüüpiline rohke toiteline järv, kus leidub haruldasi reliktseid taimi. Järvel on haruldasi taimi, järvepall, väike vesikupp, kollane vesikupp, kollane vesikupp on see. Ujuv penikeel, niitjas penikeel. Järvepall, niisugune sambala moodi. Moodustus aga vees elab. Õisu järvel on bioloogiline, geoloogiline, ornitoloogiline, maastikuline ja veekaitseline tähtsus. Õisu maastiku kaitseala 528 hektarit, asutatud 1998, alles. Okei. Järvel on tuvastatud 20 linnuliiki, mesitsevad mitmed pardiliigid, tuttpütt, lauk, hüüp, roo, ristklind, roo, ruik, roo, loorkull. Järvel käib saagijahil ka kalakotkas. Nii, siis muistend. Juttude järgi muiste ei ole Õisu järve olnud, vaid alles hiljem Tallinnamaalt Oisu mõistast toodud. Ühe päeval tuli põhja poolt suur must pilv kui kott, mis kõik Oisu järve vee enda sisse võttis ja pilve ees jooksnud suur must härg vihaselt möörates pilve sees üleval lendas ees. Pilve sees üleval lendas üks vanamees, kes ühtelugu suure tuina hüüdis järi õissu, järi kariste. Kui härg sinna kohta saanud, kus praegu loodi kõrts seisab, viskas ta vihaselt oma sarve maa sisse ja kaapis korra jalaga. Sinna jäi 2 suurt sügavat auku, mida iga Viljandi poolt tuli loodi kõrtsi eest paremat kätt tee kõrval praegu näha võib. Kui pilv sinna paika jõudis, kus Õisu mõis ja järv seisab, olid inimesed parajasti heinamaal tegemas. Kui nägid, et suur must pilv tuleb, püüdsid veel rutuga oma heina kokku panna. Sai pilv enda pea kohta, sadas sealt maha esmalt suur puupeaga nuga,
pärast madinal kõiksugused kalu, viimaks vihma ka kui oavarrest. Heinalised põgenesid ruttu alt ära. Üks noorik, kes oma helmed heinasao peale oli jätnud, tahtis veel neid ära võtta, aga juba hilja. Äkitse langisid vetevood tema peale ja matsid ta enda alla. Sest saadik on Õisujärves näkk, kes iga aasta ühe inimese hinge pärib. Ka praegu upub Õisujärve enamasti iga aasta üks inimene. Nõnda on järv õissu saanud. Nõnda sama järv on karistesse tulnud. Muudkui, et sinna keegi alla ei jäänud, siis seal sees näkki ka ei ole. Õisujärve ääres pesitsevad järgmised linnuliigid. Vart, aitüia on veelindude perekond partlaste sugukonnast. Rooruik sarnaneb rukki räägule, aga oma pikka veidi kõveraks põnetatud nokka. Iseloomulik on ka öösiti kostuv ruigav hääl. Nii, linnu sulestik on pruunikas, allpool tumedam ja külgi kaunistavad laiad mustad ning kitsad valged vöödid. Sageli on tuntud rooruik ka roogana nime järgi. Mõlemad nimed tulevad tema elupaigast, tihed roostiku, kaislaastikud ja põõsastikud veekogude soode servades. Rooloorkulli võime on kohata suuremat roostike ja roosoode muude sarnaste paikade lähesuses. Saagilennul kohtub teda ka soiste niitude avavee kohal. Kõige enam on teda Matsalus. Põhjal esineb ka üksikute paaridena. Pesa heitab lind madalamasse vette roostiku või selle lähedale kuivale maale. Pesa ehitusmaterjalideks kõlbab kõik, millest jõud üle käib, kuid enamalt on selleks ikkagi roog. Pesa läbimõõt on umbes meeter. Maismaa pesadest on ka lehtpuude oksi ja heina puitunud taimevarsi. Selle kõige keskel asub pesalohk, kodratakse roolehtede ja kuluga. Pesas on täis kurn umbes aprilli keskel ja siis tavaliselt 3-6, arva 2-8 muna. Pojad kooruvad juuni keskel ja peidavad end üsna varsti pärast seda roogu, kus sõltuvad kuni lennu võimestumiseni. Roo ristiklind on Eesti 3 ristiklinnust kõige harvem kohatav. Ta pesitseb vaid suuremates roostikes, nagu teistelegi ristiklindudel on ka sellel liigil sirisev laul. Kui jõgi ristiklinnu laulus on märgatav rütm ning võsa ristiklinnu ühtlases metslases sirinas on üksikud helid peaaegu tajutavad. Siis roo ristiklinnu sirin on kõige ühtesulanud. Tema laul on madalam kui võsa ristiklinnu oma, veel üks omapära. Laulujuppa alustades tavatseb ta üksikuid tsäksatusi kuuldavale tuua. Nii. Siin peale lindude muidugi on siin need putukad, mida linnud söövad. Parmud, kiilid, lepatõinud mõned üksikud ka, roodirsud, tavalised kärbsed, ehilased, mesilased ja siis kimalased. Nii, siin on väike ülevaade. Kui keegi küsib, et umbes kui suur see on, et võrdle mõne teise järvega, siis mina julgeksin võrrelda seda Harku järvega. Ja, ma ise olen Põhja-Eestist pärit, et nii ma ütleksin, et see on, kuigi ta on roostik on palju tunduvalt rohkem. Siin, sest Harku järv on ikkagi, üks kallas on täiesti liivane. See roostikku nii palju ei ole, Harku järvel on teistpidi, seal on põhjakaldes. Siit see vaade avaneb nüüd niimoodi, et kui sõidate Viljandist alguses Nuia poole ja siis niisugune koht algus Loodis sõitad läbi, nagu siin kirjas oli, ja siis on Sultsi. Ja Sultsi ristis peate keerama paremale.
seal on Abjapaluja ja see silt seal. Õisu silt on ka, Õisus 7 kilomeetrit. Noh, ta on ikkagi enne Õisut siit. Silt on siin ka püsti, aga ta on ikkagi puude taga, nagu näete, maantee on seal pool. Et juba mingisugune 4 kilomeetrit ära sõitnud, siis jälgigi silte. Seal ainult palju silte ei ole, aga üks pruun silt ja see on kirjutatud valge tähed Õisujärv. See kaob ei ole pikalt, mingi 300 meetrit. Mingi kruusatee, kui te ikka viimasel perioodil tulete harrastega, et siin on kruusatee ja haugud see, et ikka väga aega mööda või siis tulete juba talvel siis raudselt maastiku auto, kui muidu võite kinni jääda lihtsalt. Või pange siis selle tee äärde rohkem sinna kasvõi ristiku sinna ristmiku selle äärde sinna. Tulge jalgsi see 300 meetrit. Põhimõtteliselt maasturikorjad siin lükkavad paadi sisse, sõidavad. Väljas täna minu super ilm. Ütles 21–26 kraadi. No mõtlen, siin tuulevaikes on vabalt 26 ja tuule käes on siis 21 umbes. Et noh, minu jaoks on see ideaalne. Et see 18–26. Üle selle nagu ei taha eriti. 32 on juba natuke palju. I'd say how see big is this? It's about 825 hectares. That means 8.20 to 8.2 quadrat kilometers. Is it that this is wide? If you say how long that 3.2 or 2.9, I don't exactly know, but like 3 kilometers, not more. And wide is less is this about 1.7, like that, 1.9. Jah, kordan uuesti üle inglis keeles ka. Many 20 different species birds. 20 different species fishes. And about 30 different species insects. In the I go the Õisu's manor too, but here is about 80, even 100 different species, trees and bushes. Understand? That because yes, and this is natural area. 2000 was make 1998 year. Before that's not natural, so it's like usual lake. Lõpetame siis ilusa video siit. See on televiisor. Noh, televiisor mast ka see Wi-Fi mast. Little Wi-Fi station there. Yes. Even if you want to here use the smartphone or laptop, you can. This is not a problem. Lõpetame siis selle. I ended this video. Thank you for watching. My name is Toomas Argel. Tänan vaatamise eest, et järgigi veel teen siin Lõuna-Eestis veel paar päeva siin ringsõitu ja siis näitan teisi jõgesid järvesid ka, mis mul ette jääb, nagu mis mul sobivad siin teekonnal. Aitäh praeguseks. Thank you.